Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Укҫа шута юратать. Министрсен кабинечӗ Чӑваш Республикин ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджетне пӑхса тухрӗ. Пурлӑх кӗлленӗ. Паян Алькеш поселокӗнче склад ҫуннӑ, шар курнисем ҫук. Асамра асамлӑ юмахсем. Жюри паян конкурса тӑратнӑ мультфильмсене пахаларӗ. Чӑваш Республикин 2017-мӗш ҫулхи тата ҫитес виҫӗ ҫулти бюджет проектне Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци уйӑрса паракан хисепе шута илмесӗр малтанхи тишкерӳпе ҫитес ҫул республика хыснин тупӑш пайӗ 35 миллиард та 100 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 35 миллиард та 60 миллион тенкӗпе танлашмалла. Бюджетри укҫан 30 процентне вӗренӳ тытӑмне аталантарма усӑ курӗҫ. Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансене пулӑшу кӳме 2 миллиард ытла пӑхса хунӑ. Ҫулсене юсаса ҫӗнӗрен сарма 3 миллиард тенкӗ. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах республикӑра пурӑнакансене социаллӑ пулӑшу пама 6 миллиард та 300 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал бюджет планне пурнӑҫланӑ. Республикӑн тупӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 13 процента яхӑн ӳснӗ. Ют ҫӗршыври тавара хамӑрӑннисемпе улӑштарассипе тӗллевлӗ ӗҫлени те куҫ умӗнчех. Чӑваш Енри предприятисем тӳлекен налук калӑпӑшӗ 28% ӳснӗ. Федераци программипе килӗшӳллӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсама халӗ хваттерсенче пурӑнакансем кашни тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 80 пус тӳлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫак тӳлев кашни тӑваткал метршӑн 28 пус ӳсет. Ҫак ыйтӑва Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Строительсем мӗнле материалсемпе усӑ курни, проектсене епле пурнӑҫлани пирки паян Правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Паян строительствӑра усӑ куракан мӗнпур материала хамӑр республикӑра туса кӑлараҫҫӗ. Тимӗр-бетон кӑларакан тӑхӑр завод, кирпӗч пӗҫерекен вунӑ предприяти ӗҫлет. Ҫапах та чылай материала урӑх тӑрӑхран туяннин сӑлтавӗ кӑсӑклантарчӗ республика Пуҫлӑхне. Ку ытти регионсенчи йӳнӗрех тавар пуррипе ҫыхӑннӑ. Анчах кун пек чухне пахалӑхне мала хумаллине палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр ҫитменлӗх, проектсене ҫине-ҫинех улшӑнусем кӗртни. Маунтинбайк центрӗ, Шупашкар-Арена пӗр керменӗ, Мускав кӗперӗ кашни объектрах палӑрать ку. Улшӑнусене пула строительство ӗҫӗсем малтан палӑртнинчен хакланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, калӑпӑр, ача сачӗсем тунӑ чухне пӗр пек проектсем илме сӗнчӗҫ. Пирӗн муниципалитетсем вара темшӗн кашни ҫурта хӑйне евӗр тума тӑрӑшаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу чирлӗ ҫын патне миҫе минутра ҫитет? Халӑх фрончӗ ҫакна тӗрӗслеме шутланӑ. Авӑн уйӑхӗнче ыйтӑм ирттернӗ вӗсем. Унта 82 регионтан 2000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ыйтӑмра хутшӑнакансенчен ҫурри тухтӑр патне йывӑрлӑхсӑр тата хӑвӑрт лекрӗмӗр теҫҫӗ. Ыйтӑма хутшӑнакансенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ патне васкавлӑ пулӑшу паракан машина 20 минутра ҫитнӗ. Ку вӑхӑт нормӑпа килӗшӳллӗ. Чи вӑрах ҫӳрекен техника Курск, Тула, Смоленск тата Кострома облаҫӗнче, Псков облаҫӗнче, Карачаево-Черкес Республикинче, Калмыкире, Якутире тата Чӑваш Республикинче вара машинӑсем чӑнласах васкавлӑ ҫитеҫҫӗ. Чӑваш Енре ку кӑтарту 12 минутпа танлашать. Ҫул-йӗр ҫинче сиксе тухнӑ инкек вырӑнне тухтӑр вӑтамран 11 минут та ҫичӗ ҫеккунтра ҫитет. Паян Алькеш поселокӗнче вут-ҫулӑм алхаснӑ. Ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра ҫитнӗрен инкекре ҫынсем шар курман. Кун пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтерет. Пушар ирхи тӑхӑр сехет ҫурӑра Шупашкарти Роза Люксембург урамӗнчи саккӑрмӗш А ҫуртра тухнӑ. Кӗске вӑхӑтра ҫулӑм юнашар вырнаҫнӑ сӗтел-пукан фабрики ҫине те куҫнӑ. Ҫулӑма сӳнтерме сакӑр единица техника тата 30 ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе 200 тӑваткал метр ҫуннӑ. Тӗтӗм вӑйлӑ пулнӑран юнашар вырнаҫнӑ 63-мӗш шкулта паян занятисем ирттермен, 400 ытла вӗренекене киле янӑ. 11 сехетре ҫӑлавҫӑсем пушара сӳнтернӗ. Шар куракансем пулман. Сӑнӳкерчӗк тумалла-и е алла камера тытса видеоролик хатӗрлемелле-и? Видеотӗнчи конкурса хутшӑнакансем ӳкерме ҫеҫ мар, монтаж тума та пултараҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗ Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗнче иртрӗ. Андрей Федоров Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта пӗлӳ илет. Пӗчӗкренех ӑна фотограф ӗҫӗ илӗртнӗ. Каярах вара видеоӳкертӑнлӑха та алла илнӗ вӑл. Пулас оператор ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Никольский ячӗллӗ колледжра видеотӗнчи конкурс иртессине пӗлсен вӑл пӗр иккӗленмесӗр унта хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Хӑй роликӗнче пултаруллӑ каччӑ колледж пурнӑҫне ҫутатса панӑ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе килӗшӳллӗн шӑпах унӑн ӗҫӗ чи лайӑххисенчен пӗри. Видеоролика ӳкерессине ҫеҫ хакламан вӗсем, ӳкерсе илнӗ материала пуҫтарса монтаж мӗнлерех тунине те шута илнӗ. Пӗтӗмпе ӗҫе пурнӑҫлама икӗ сехет панӑ. Конкурса хутшӑнакансенчен кашниех палӑртнӑ ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫланӑ, чи пултаруллисене вара парнесемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. «Асам» кинофестивалӗ малалла пырать. Паян куракансем конкурса кӗнӗ илемлӗ тата документлӑ ӗҫсемпе пӗрлех анимаци фильмӗсене пахаларӗҫ. Кинотеатрсем валли аппаратура кӑларакан Ленинградри завод куравӗпе паллашрӗҫ. Виҫҫӗмӗш кунхи пулӑмсем пирки Алена Алтухова сюжетӗнче. Чӑваш кинофестивалӗнче хальхи кинофильмсене ҫеҫ мар, архивра упранакан паха ӗҫсемпе те паллашма пулать. Ҫакӑн пек парне те пулчӗ паян куракансемшӗн. Ӗҫ ҫынни ярӑмри «Дело его жизни» диафильма курчӗҫ наци библиотекине пухӑннисем. Ку ӗҫе Иван Яковлевӑн пурӑннӑ кунӗсенчи сыхланса юлнӑ кадрсем кӗнӗ. Иван Яковлевич был семьи бывших учеников. Вспоминает детство. Деревню Бошкирской губернии, где он родился в 1848 году. Конкурса кӗнӗ ӗҫсен йышӗнче Ильдимир Ефремов ӳкернӗ «Вут-хӗмре иртнӗ ҫамрӑклӑх» документлӑ фильм пулчӗ. Ҫамрӑк режиссер каласа панӑ тӑрӑх, картинӑна Чӑваш Енри тӗрлӗ район-салара ӳкернӗ, хальхи вӑхӑтра пурӑнакан ветерансемпе курса калаҫнӑ. Сценарие вӑрҫӑ хронологипе тытса пынӑ. Тӳресем анимаци лентисене пахалама пултарчӗҫ ҫак кун. Улатӑрти ача-пӑча искусствӑсен шкулӗн мультипликаци студийӗн ертӳҫи Ольга Горюнова патӗнче 30 ача тӑрӑшать. Вӗсем конкурса виҫӗ мультфильм тӑратнӑ. Кашни пӗр-пӗр юмаха каласа парать. Владимир Галошев ӳнерҫӗ тӑратнӑ ӗҫсем вара чӑваш мифӗсене уҫса параҫҫӗ. Жюрисем ӗҫсене пахаланӑ май чӑваш анимаци искусствине аталантарма майсем тупмаллине, ҫак ӗҫсем ачасене тӑван культурӑна ӑша хывма пулӑшнине палӑртрӗҫ. Киноархивра вара паян Ленинградри киноаппаратурипе паллашма май пулчӗ. Курава килнисем хӑшӗ-пӗринпе ӗҫлесе пӑхма та пултарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул пӗлтӗрхипе танлаштарсан фестивале хутшӑнакан фильмсем те нумайрах. Ҫавӑнпа та ҫынсем, куракансен те интересӗ пирӗн пата, пирӗн ҫак фестиваль ҫине урӑхларах пӑхнӑ пек туйӑнать. Вот кӑҫалхи фестивалӗн уйрӑмлӑхӗ мӗнре вот ҫак фестивале хутшӑнаҫҫӗ пирӗн кӳршӗсем те, вот Тутарстанран та, Башкортостанран та, Киргизстантан та килнӗ. Ҫакӑн пек пирӗн кинофестивалӗн географийӗ аталанса пыни вӑл чӑнласах та пирӗн фестиваль шайне ҫӳле хӑпартма май парать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Алексей Ефремов, Владимир Смирнов, Олег Цыпленков. Малалла Шупашкарта иртекен Раҫҫей ярмӑрккипе паллаштарӑпӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Раҫҫей ярмӑркки ҫӗршыври ҫичӗ региона ҫитме палӑртнӑ. Шупашкар ярмӑркка чатӑрне чи малтан йышӑнакан хуласенчен пӗри пулчӗ. Вӑл Лента суту-илӳ центрӗ умӗнче вырнаҫнӑ. Хула ҫыннисене савӑнтарма хӑнасем концерт программи те йӗркеленӗ. Смирновсем акӑ курава ҫемйипех килнӗ. Аслӑ Устюгран кӳрсе килнӗ теттесем илӗртнӗ вӗсене. Илес терӗмӗр шӑхличсем ача валли. Ярмарка питӗ килӗшрӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ продукци пур. Япала ҫеҫ мар, апат-ҫимӗҫ те. Хакӗсем питӗ йӳнӗ, пурне те килме кунта сӗнетпӗр. Йывӑҫран каснӑ конструкторсем, сиплӗ пыл-ҫу, техӗмлӗ Цейлон чейӗ, типӗтнӗ улма-ҫырла, пулӑ, ӗҫ хатӗрӗсем, тумтир. Куравра кӳршӗ республикӑсенчен пуҫласа Камчатка таран 80 ытла регион продукцине тупма пулать. Пӗтӗмпех тутанса пӑхма та май пур. Халва илтӗм-ха, плов яшкасем валли вон приправӑсем илтӗм. Халӗ сухофруктысем илесшӗн. Кунта хаклӑ-хаклӑ мар-и, свежей курнать кунта. Пасарта свежеех мар пек курнать. Кунта свежейтарах пек, таса пек вон. Ҫавӑнпа илесшӗн. Пенза хулинчи фабрика акӑ хӗрсемпе хӗрарӑмсене валли пальтосем илсе килнӗ. Хакӗ 2000 тенкӗрен пуҫласа 4500 таран. Ҫыхнӑ тутӑрсем, алсишсем, нускисем мӗн кӑна ҫук суту-илӳ куравӗнче. Тавара вара Раҫҫейри пӗтӗм кӗтесрен илсе килнӗ. Паянтан пуҫласа вӑл тепӗр 5 кун ӗҫлет. Ирхи 10 сехетре уҫӑлса каҫхи ҫиччӗччен. Ман ҫинче акӑ кроликран ҫӗленӗ ҫӗлӗк тата верблюд ҫӑмӗнчен ҫыхнӑ алсиш. Эпӗ хӗл валли хатӗр. Эсир хатӗр-и? Чатӑрти чылай тавара пирӗн патра курма та ҫук. Ӑна туса кӑларакансем хӑйсем сутнӑран хакӗ те илӗртӳллӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов.